Ukhamakira Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, jiskhapunjamaxaya jila kullakanakampi, irptirinakampi, jila kullakanakampi aruskipt'äwixa utjarakchixa aka wakichäwinxa. Jichhüruxa aka Centro Cultural Paka Illa tuqitpachawa aka Escuela de Sabiduría Ancestral Milenaria tuqitpachaw mä jilatax jikxatt'asiraki, jupampiw aruskipt'awayañäni, kunatixa jutiri urunakanwa yatichäwinakaxa aka sabiduría para wawas con chimpu, aka yatichäwix utjawayani sasinawa saraki, jupaxa Chuqalla aka kunatixa, Chuqalla comunidad Uypaqa tuqitpachawa purt'aniraki. Ukhamaxa jank'akipun arunt'asiñäni jupampi, jiwasampi jikxatasiwa jilata Manuel Alvarado, jupaxa yatxatiri, ukhamara qillqiri, ukhamachixaya, jilata Manuel, kamisaki, kunjamaki arunt'asiñäni aka alwankasina, markachirinakaw uñtasinipki. Jallalla, jilata Edwin, aski alwakipan taqinitakisa, taqpacha jilatanaka, kullakanaka, jumanakax arunt'ataptawa aka alwankasina. Jallallakipxaray jilata Manuel, jichhakucha yatiyañäni marka markachirinakaru, aka nayraqat janira aruskipäwimpi, jawillawimpi qalltkasina, kunjamatsa aka Centro Cultural Paka Illa qalltawayi, niya qawqha maranakas jumanakax irnaqapta, jilata Manuel. Chiqpachansa nanakaxa anchitaxa aka maraxa phuqhapxäwa 22 maranaka. Ukhawa nanakaxa phuqhapxäxa, nanakaxa irnaqaptwa jiwasan sarawisanaka yatxataña, ¿no? Kunjamasa ch'uqis yapuchaña, kunanakas luraña, aka 21 de junio, 21 de diciembre, 21 de marzo, ukanakax kuns lurapxiritaynax nayra achachilanakax, awichanakasa. Kunjama, kunspins laqampurus uñch'ukipxiritayna, jamach'inakas kamsisa, ukanaka nanakax yatxaptaptx nayraqata. Ukxarusti qillqawayaptxa mä panka, ¿no? Ya. Niya mä 20 maraxiwa uka qillqataxa, ukat jichhax janiw utjapxitut uka pankaxa, ukat jichhax wasitat apsupxäxa, ukaru jichha nanaka ch'amanchasipta, khitinakas ak apxaruxa chimpun wawanaka. Ukatwa nanakaxa jichhaxa sit'arasiptwa, ya aka mimarat, niya noviembre, diciembre, ukaratu primer grupo ukaxa mantixa, ukata aka maratakixa, jichhaxa aka 21 de marzo, ukatwa jichhaxa sit'arapxaraktxa, aka qillqawixa utjaniwa, aka 20 de mayo, ukakamaw qillqt'asirix jutapxaspaxa, khitinaka, chimpun wawanaka. Y khitinakas aka chimpun wawanakaxa. Khitinakas? Suxtallunaka, q'alachunaka, ispa wawanaka, ¿no? Pacha purit wawanaka, ¿no? Ukhamaraki sunaqin, walja kasta chimpunakaw utji. Uka chimpun wawanakawa jutapxaspa, janiw nanakaxa chanipaxa janiw kunakis. Yatiqañakiw jupanakaxa jutapxaña chuym apsupxañapaxa yatiqañataki. Kunurus nanakaxa yatichasiptxa sapa domingo, ¿no? Sapa domingo. Sapa domingo, ukaruxa jupanakaxa jornala ukax yatichataski, ukat nayaxa junt'umitampi ukanxa, yaqhipanakax jan junt'um umasakipi mistsuniwapxarakixa, achuqallmanakax jayitarakichixay, ukat inas jan junt'um, ukat naya junt'umampi suyta, ¿no? Ukat jupanaka apthapimpi ukhamaraki purt'anipxaraki, ukat chikuruxa nanakaxa apthapi lurasipta, ukat mä uruxa apthapi, mä uruxa utanrak phayt'asipxarakta, anchita naya phayasista ukan, ukhama tantachasipta, ¿no? Ukat janiw naya sapäkikta, jan ukasti kimsa amawta, jach'a amawtanaka ukax aka niya Tawantinsuy mark muysunipxi jupanakax, ukat jupanakaw yanapasipkarakitu, ¿no? Ukhamaw nanakaxa akanxa uka wawa chimpun wawanakaruxa yatichasipta. Uka chimpun wawanakaxa janiw aymar wawakïkarakita, jan ukasti khaysa anqa markat ukham purinirakiwa, ¿no? Ukat jichhaxa mä curso online uk sit'araraktwa uka anqa markanakataki, aka latinoamericano ukan yatichaskarakta. Sapa miércoles ayp'u, ¿no? Ukatxa domingonakaxa, nanakaxa presencial uka cursowa, ¿no? Utjapxitu, ukan yatichasktxa, ukatxa kuntaki akaxa, aka markas nayrar irptañataki, markasaxa anchitaxa wali llakinkiwa. Ukhamaw. Ukat aymaranakaruxa, jiwasanakaruxa, aka españolanakax purintanxipxa, wali uñis khuch jiwasarux uywawayapxisti tutux, ¿no? Ukhamatänwa, taqinis aymar wawanakaxa, uñis khuchkamakïtänwa. Ukhamaw. Wali uñisiri jisk'a chuyma ukhamaptänwa. Pero aka chimpun wawanakaxa yanapt'aspawa. Nayraru sarantaña, wali qamasanipxiwa aka wawanakaxa. Ukatxa muxsa aruma, muxsa aru jupanakax munapxi. Nanakaxa ukwa yatichasipta, muxsa aruniñapa. Uka muxsa arumpixa kuns walt'ayakiniw, yanapt'akiniw jilanakarus kullakanakarus. Pero jupati qhurutisiskani ukax janiw walikitix. Mä chimpun wawatakixa janiw qhurutisiñax walikataynat, jila. Jallallakipxaray jilata Manuel, ukhamataw jupampi aruskipt'asktan, ukhamaxa qillqantayasipxañäni, ukhamat uka urunakar jupanakaxa aka yatichäwinakat utjañapatakixa, aka chimpun wawanakaru qillqantasipki, katuqasipki aka Centro Cultural Paka Illa tuqina, niyaw sawaytan, aka Centro Cultural yatichäwixa, aka kuna sañäni, aka sañäni comunidad Uypaqa Achuqalla markanaw jikxatasiraki, inasa utjäwinakana, chimpun wawanakax utjaski, jupanakarus qillqantayapxañäni, ukhamatwa yatxatapxäni, jupanakax kunjamsa yanapt'apxaspa marka markachirinakaru, kunasa jupanakana, kunatixa saräwinakaparjam jupanakax yanapt'apxaspa, kuna amtanakarus phuqhapxaspa, uka tuqiwa arxtayatani, sisnaw jilata Manuel Alvarado, jupaxa aka alwana yatiyaskarakstu. Jilata Manuel, aka yatichäwinakanxa kuna amtxanakats jupanakax yaticht'awayapxäta, niyaw temáticas ukax wakt'ayatapichaxaricha. Ukhamaw nanakanxa utjapxituwa temáticas. Jiwasax pachaxa thakhin thakiniwa. Uka thakiruw nanakaxa sarxarupta. Anchitaxa aka 21 de marzota, aka 3 de mayonakaxa, 3 de maykamaxa, anchitaxa nayra achachilanakaxa quranak apthapiripxatayna. Uka quranakaxa kuntakisa, qullasiñataki. Taqi ukas usunak jark'aqasiñataki. Uka takintayna, ukatxa nanakaxa jichhaxa aka 12 de abril, ukaxa phaxsi mamaxa jisk'aniw, ¿no? Wawa phaxsiniw. Uküru nanakaxa Illiman achachilaru sarasipta, quranak apthapt'iri. Ukhamaraki uka Illiman achachilaru nanakax tumt'ir sarapxä, ukat uka quranak apthapt'anipxä, ukaxa pomadanak nanakax yati lurapxä. Ukanakampixa, kun jark'aqasiñan, walja kullakanak jilatanakaw usutanakax utji, reumatismo, artritis, thayan thayjatanaka, sobreparto, taqi kast ukat, ukanakaxa hospitalarukisak, ukat hospitalax janiw jark'akiti, janiw qullkiti, ukat nanakaxa aka chimpun wawanakaxa, yanapt'anipï aka jilat kullakanakarux. Nanakaxa aka 12 de abril ukat purit'anipxaxa, ukat pomadanak lurapxä. Ukampixa yaticht'apxäwa, aka quratxa, aka qurampixa kuntakis walïtayna. Aka qurampixa kuntakirakis walïtayna. Ukhamaw nanakaxa yaticht'apxä, luraña, ukhamaraki, aka qurampisti, kuntakis jiwasarux kuna usunaks jark'aqistan. Ukatxa nanakaxa inal mamampiw ukan sarnaqapta. Sapür ukat ukhama nanakaxa yatiqasipta. Taqini, porque jiwasaxa anchitaxa yatxtanaya. Purak manqhan jiwasax aka chimpun wawanakax walja maranakaxay amthapt'añakiw. Ukat nanakaxa anchitaxa aka chimpun wawanakaruxa amthapt'ayasiptwa. Kunanakas yatiqatayna, khitipinïtaynasa, kunarus aka pacharux wasitat kutt'anitayna, kuns yanapañapa, khitinakarus yanapañapa, ukhama ukat aru apnaqañapaxa, muxsa aruniñapa, llamp'u chuyma, ¿no? Ukampiwa yanapani, yanapapxä taqinirus, ukat nanakaxa, jichhaxa, Illiman achachilar sarapxä, mä licenciapt'anipxä, ukat quranak apthapt'anipxä. Ukaxa, quranakas apthapt'añatakixa pachanirakiya. Janiw ukhamakïkataynatix, jan ukasti alwata, yatata intis mistun, ukharatu yumax quranakarux parlt'asa, iwxt'asa, ukham apthapt'anix. Ukatxa, aka nakaxa kunsatasa, aka españolanaka purintanxap, ukanakax jiwasarux armasïxapxistuya. Ukhamaw jilata Manuel, ¿no? Ukat nanakaxa ukanaka lurasipta. Anchita uk amthapt'ayiris, pero sapa phaxsitakixa thakhin thakinïtan. Uka 3 de mayo, ukaxa yast warawaranakaraki uñch'ukipxä. Laqampu, ¿no? Pachalumasa uñch'ukipxä. Ukhamaraki jamach'inak. Ukat ukhamaw nanakaxa yatiqasipta sapa phaxsiw mä yatichäwi. Janiw nayanakaxa qillqatax utjkiti, ni chuymataks mistkiti. Jan ukax pachaw nanakaruxa uñist'ayasipkitu, kunjams sarantayañäni, kunjams ukanakaxa munata jilata. Jallalla jilata Manuel, ukhamatawa markachirinaka jawillt'atapxtaw, ukhamax purt'awayapxañäni, qillqantayasipxañäni, wali yatxatata yatichirinaka, amuyt'ir jilanakaw uka tuqinxa wawanakar p'arxtayapxani saskinawa sawiraki, wali wakiskiriwa jiwaspacha kuna qullanakampiksa qullaqasna kunjamasa, aka kunatixa wali suma arunisna, uka tuqinakaw, uka tuqinxa aka chimpun wawanakar yatichawayatani sasinsa jawillt'awayapxaraktamwa. Tukuyxañataki jilata Manuel, kawkharus sarapxañapa jakhuwinaka, dirección, uka tuq santayawayañäni jilata. Nanakan utjawixaxa khaysa Achocalla markankiwa, comunidad Uypaca. Ya. ¿No? Ukaxa k'añaskunakax jutiwa Ceja Patata Lustrabotas, ukhata Waywasi sañapaw. Ukakamakiw jutaraki, ukat ukhitatxa mä pä k'atanakampi maqaqt'anipxañapaxa, ukat nanakan wiphala ukan phalaliskiw ukanxa, ¿no? Ukat Colegio Capriles, uka esquinatxa Panorámica satjamakiw. Uka esquinat, ukat jutix, utakamarakiw uka jutix, ¿no? Ya. Achocalla, Uypacama. Ukat nanakan jakhuwixaxa 719 67 350. Mayampi jilata Manuel, uka qillqasipxañäni markachirinaka, mayampi antayañäni jakhuwinaka. Nanakan jakhuwixaxa 719 67 350. Ukaru jawst'anipxitasma, sapa domingo nanaka ukan, ukat aka viernesaxa, Viernes Santoxa, nanakaxa yanapt'apxarakiwa, khitinakay usutapchi, a ver, reumatismo, artritis, walja kasta usunakaw nanakan utjapxituwa mä jump'ichi, ¿no? Hornitjama, ukat. Ukanxa yanapt'atarakiniwa walja jilatanaka kullakanakaru. Ukatxa jutapxarakispawa, las 8 de la mañana ukarux suyt'apxaraki, ukat jutapxam, uka jakhuwir jawst'anipxitu, ukat nayaxa, ukanxa sumpach jumanakaruxa yatiyasipkäma, taqikuna. Jallallakipxaraki jilata Manuel, ukhamaxa sarapxañäni, Achocalla markanwa jupanakaxa kunaymani qullanaka, usu untawinakatsa qullaqasipkaraki, yanapt'asipki, yaqhipanakaxa wali akunakanx usuntatakiw sarnaqaraktan uka tuqitsa, jumanakaxa jilata Manuel, jupampi aruskipt'añatak puriwayapxasmawa, jump'ichi tuqiwa, akax thayampi pasat usutanakatsa qullaqawix utjani, sasinsa jawillt'awayapxaraktam. Ukhamarakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jallalla.